APHLC long live. APHLC long live. J.I. Kathar long live. J.I. Kathar long live. J.I. Kathar long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. Tribal unity long live. APHLC long live. APHLC long live. APHLC long live. APHLC long live. J.I. Kathar pahai nang ma? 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 APHLC hai-etlo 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 ma? J.I. Kathar long live. J.I. Kathar long live. J.I. Kathar long live. J.I. Kathar long live. No autonomous state. No autonomous state. Hemprek longlepik. Hemprek longlepik. Hemprek longlepik. Hemprek longlepik. Pini dak nangchetongdun anuttin akorte ingjir atum sitame. Dei ho, neli pangthelo. APHLC long live. APHLC long live. APHLC long live. J.I. Kathar long live. J.I. Kathar long live. J.I. Kathar long live. Sarkiri Rongphar long live. Long live. Sarkiri Rongphar long live. Bikram Hanse long live. Bikram Hanse long live. Bikram Hanse long live. Central Committee pen kevang sir atum. Neli lamthe than-ui pu aphan kali, tame ingthe theni tame, keposi BJP pen APHLC si kevang ma, neli so ingthe theni than. Lasi neli alam abang ke lasonlo he. Akethe atum ilitum rong aso aphan nangpachobai. Laso ajoine pensi neli ning dokde pensi pu neli ladak APHLC along nangcheto-ok do. Alam abang lahelo, je leader pu kachekrong atum rong aso aphan, e lason amuka nangpipo, e lason amuka nangpipo, e lason aho, e hiri nangronpo. Lasonpo, ha kacherai abang ke, inut banghini akethe kedi kacherai detpo. Kadokave rong aso atum aphan theripo, thappo. Je lasonlo, je non BJP nangjok unde te nangphan ke hemso nangpipe. Pen ko lason Orunodoi pusitame inut bang asapimar aphan ther dampo. Orunodoi BJP along nelitum along si nangdunde pulote Orunodoi nangpipe. Lason akether kehap pen amat neli abang ta ning oi dola. Amatsi neli laso pen ajoine si pini ladak APHLC along neli nangchepa-ok pen ke dan chor.